Sommes aujourd'hui mardi 25 janvier 2022 et je suis très heureuse de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le Front patriotique pour la sauvegarde et la restauration, en abrégé MPSR, conduit par le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, a dans un communiqué annoncé que les frontières aériennes sont ouvertes à compter d'aujourd'hui. Sur la fermeture des frontières terrestres, le MPSR a précisé que les véhicules et camions humanitaires, les véhicules et camions transportant les denrées de première nécessité, ainsi que les véhicules et camions transportant des équipements destinés aux forces de défense et de sécurité ne sont pas concernés. Après donc l'annonce du coup d'État perpétré contre le régime à Kaboré, plusieurs voix s'élèvent sur le plan national. Le Parti pour la démocratie et le changement de Sarah Sérémé a indiqué que l'armée s'est vue dans l'obligation de répondre aux cris de cœur du peuple meurtri. Le PDC a appelé à une mobilisation de toutes les composantes sociales pour préserver l'intégrité territoriale et la souveraineté du Burkina Faso. La coordination nationale pour une transition unie, CNRT, invite les membres du MPSR à s'engager sans délai, à mettre en place un processus inclusif qui va conduire à une transition apaisée. La CNRTR a aussi appelé les Burkinabés d'ici et d'ailleurs à placer les intérêts du Burkina Faso au-dessus de toute action. L'APR Télégré, le mouvement Sens, le Parrain, le PDS et le PUR, dans une déclaration conjointe, ont condamné le coup d'État. Selon ces partis, le coup d'État est un moyen anticonstitutionnel de prise de pouvoir. Selon eux, les problèmes politiques peuvent et doivent même se résoudre en dehors des armes. Ces partis disent espérer que ce coup d'État ne constitue pas une tentative de restauration du système Compaoré. Et pour finir, ces quatre partis politiques ont exigé le respect de l'intégrité de Roch Marc Christian Kaboré. Le Front patriotique pour le renouveau, FPR, a annoncé son soutien sans faille aux forces armées nationales. Le président du FPR, le docteur Aristide Ouedraogo, dit apporter également son soutien inconditionnel à tout processus qui assurera la continuité de l'État dans les conditions actuelles du pays. Les populations ont répondu à l'appel de certaines organisations de la société civile qui appelaient à la mobilisation à la place de la nation aujourd'hui. Et cette population dit apporter son soutien aux militaires qui ont renversé Roch Marc Christian Kaboré et son régime. Dans un communiqué, le G5 Sahel s'est dit très préoccupé par le déroulement des événements politiques et militaires. Le G5 Sahel a condamné énergiquement cette tentative d'interruption de l'ordre constitutionnel et exige le respect de l'intégrité physique de Roch Kaboré. Le président français Emmanuel Macron n'est pas resté silencieux face au coup d'État. Emmanuel Macron dit être du côté de la CEDEAO qui condamne fermement le coup d'État contre Roch Marc Christian Kaboré. Le président français a déploré le putsch qui, selon lui, s'inscrit dans une succession de plusieurs coups d'État militaires qui sont extrêmement préoccupants au moment où la région sahélienne doit avoir une priorité qui est la lutte contre le terrorisme. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash Info Amoré, présentation Soumaïla Rabo. Ne zabri Savan TV getba d pʋʋsɩ la barka sẽn be ne Savan TV wakat fãa d kiiba koeesã pʋga d na n tɩ wilga yãmb tɩ koɛɛg yi sodaas ning sẽn zãada bɛ tẽngã rũnã rũnã wã nengẽ n tũud ne todsã pagba wɛɛngẽ wilgame tɩ yĩngr todsã b lebg n pagsame tɩ sɩlsã tõe n yɛgs wotone sã ne wa sor zuta mosã ka pakɛ zãnga la mombil sẽn be beene n tõe n kẽne tɩ b sõdge mombil n bãmb wotone yaa mombil sẽn ninsba sẽn dɩkd b wa rɩɩbo n dɩkd b wa karen-zĩ n leb n dɩkde wa sodas teede wotone sã ne bãmba b tõe n kẽname tɩ zu-loɛɛga ka tore n be beene ye. Neb wʋsgo maande koeese wa parti politique rãmbã nengẽ n wilgdi tɩ b bee ne sodaasã tɩ bale ra yaa tɩlɛ tɩ sodaasã maan wotone tɩ nin-buiidã paam pemsem yella sẽn da yaa kẽnkẽ to-to président Roch Marc Christian Kabore naam wã Sara Sereme sẽn wa ne parti ninga sẽn zems yʋʋmã wãna wilga wotone moon koɛɛg pʋga b wilgame tɩ bũ ning sẽn paoogd mosã rẽndame tɩ nebã fãa tigs taaba n tel sodaasã n na yɩl tɩ laafɩ lebg n wa Burkina Faso. Sulla to n kõ koɛɛga yaa Coordination nationale pour une transition réussie koɛ-koɛɛga CNTR b wilgame tɩ bãmb datame tɩ sodaas nins b zãad b naamã rũnã rũnã wã b lʋɩɩse nin-buiidã fãa b tʋʋmdã pʋga n na yɩ tɩ laafɩ lebg n wa Burkina Faso woto ne b wilgame tɩ nin-buiidã me segd n yɩ neb ninsba sẽn na n teele naam ning sẽn zĩnga Burkina Faso zaam n tɛka wotone. Parti politique rãmb me n be beene tɩ b sũur pa noom ne yella sẽn maana tõe n sõdga APR tɩlgre tõe n sõdga Mouvement Sans Parrain wã parti PDS ne PUR b maana koɛɛg wotone n wilgi tɩ na n moẽ dɩk buudã fãa pa sẽn zemse yõ soabã a ka tũ Burkina Faso tẽn-kugrã ye. B wilgame tɩ sã n wa mik tɩ politiki no-koɛɛmã n be politikã pʋga tõeme n lebg n bao tɩɩmã politikã pʋg wotone tɩ pa naag ne buudaar sẽn na n kẽ sok ye yaa rẽnda tɩ b koɛɛgã pʋga parti rãmbã wotone wã wilgi tɩ bãmb tagsdame tɩ pa sodaas sẽn wat n na n lebse a Blaise Compaoré na kʋtda a zĩigẽ ye. B wilgame tɩ bãmb ratame tɩ président Roch Marc Christian Kabore b kell n pa b laafɩ wã pʋga tɩ bũmb ra wa maan b ye. Parti ning n boond tɩ FPR a Dr Aristide Ouédraogo parti wã rãmb yẽ bãmb sõngda neb nins n deeg b naamã b wilgame tɩ sika be ne bãmba tɩ yaa naam sẽn wa n na n maneg nin-buiida ye yaa rẽnda tɩ bãmb teend b sɩd sɩda n data tɩ b rɩk sor ninga Burkina Faso sẽn na n paam laafɩ tɩ nin-buiida sũurã yɩ noogo. Sula wʋsg n sob mense maana koɛɛga n yet nin-buiidã yɩ rũnnã Place de la Nation waoogd kaane n wilgi b sẽn sõngd sodaasã keelem yaa rẽnda tɩ neb wʋsgo sɩd kẽng Place de la Nation rũnã yibeoogã tɩ tãag zaabrã wotone tɩ kẽer b ket beene tɩ b wilgi tɩ b bee ne sodaasã b ratame tɩ sodaasã rɩk no-kẽnd ninga n na n kɩt tɩ Burkina Faso me n kẽng taoore. G5 Sahel la rãmb yẽ bãmb gomdame tɩ pa sẽn zemse la wotone yaa tẽms 15 sẽn be Sahel la bĩs tãmsã zãmaan n wotone moon koɛɛgã pʋga wilgame tɩ na n wẽ dɩk buudã fãa pa sẽn zems ye a kɩɩsa tẽn-kugrã yaa rẽnda tɩ bãmb data tɩ b koglge président Roch Marc Christian Kabore yõora wotone neb laafɩ wa tɩ bũmb ra wa maan b ye. Tɩ baase nebã sẽn lagm n kõ koeesã ne Emmanuel Macron sẽn yaa France tẽngã taoor soab sẽn maan koɛɛga n wilgi tɩ bãmb segd n leoka wotone la bãmb kell n tũnugda CEDEAO wã rãmb n wilgi tɩ na n wẽn dɩka sẽn maan Burkina Faso wã ka sẽn segdã Faransã sẽn naabã b wilgame tɩ pa sẽn zemse sodaasã sẽn maan bũ-ninga wã bãmb toola yɩɩga n getẽ la b gũusdẽ n na yɩla tɩ b ra sãam zamaana ye n ling bãmba yaa tɩ Afrik wĩneg sẽn lʋɩt n kaa ne bĩs tãmsã tẽmsẽ wã na n wẽn dɩkre wʋsg sẽn maan wotone n zems yʋʋmã wãna pʋga tɩ pa sẽn zemse rũnã rũnã tẽmsã fãa n segd n gãd bũ-ninga yaa zab ne tãnsoab n wẽnsã tɩ nin-buiidã paam laafɩ barka y ges sõng la y kelg sõngo Savan TV wãna leb n kõd wakato.